MAC kilik mesen pen kapachunji aphan Flying Squad asai kedeng dengponbomlo. West Karbi Anglong Dongkamukam ASDC asai hem along ASDC kangdang amei kangni. Phuloni constituency along songve pen karjapdun Rupsing Teron vote kachohang amei kapamanpon. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Karbi Longri Abirta kethanponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Non angton pen birta arjupon-ik sinang. Non angkatebok het KAAC MAC kilik ahut police lapen administration atum chelangsi niphai 28 anerlo apor NH 39 atovarpi Dilojan angdeng along Flying Squad asai kedengpon. Kilik apor ahut Election Commission pen kapathikpon aron MAC constituency isi pen tangka lakh phli ra suri throksikep ansi pathikponlo. Lapen ke campaign kedam ahut tangka kepon longji sika suri phokep la-an veji. Laso ateng pen ake-ong jongsi ponlote lake aron ateng pen nepponji lapen ke kaprek kaprek ason ta lang chariponbom lapen ke cheparidengponsi sai angdeng keklembom ahut pen pachinidun. Non pini arni an ke Bokajan along inut nat arideng penta longponpelang puta pachinipon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Non KAAC MAC kilik nangtebok het ahut Aru niphai 28 arni Dongkamukam ASDC asai hem along kangdang amei kangni. Hamren constituency pen ASDC kilik chepatedun abangphu Mensin Terang pen amei chepahemphupon. Lapen labangso amei along kosonsi keklem kedam pensi Hamren constituency along kaprek kaprek rat chari asong aphan non ephong ke KAAC kilik ahut kaparem-et pen puthot ASDC council kachari longji aphan Hamren constituency kedo arat atum aphan kacherap kachetodun-etji aphan kachiningri padopon. Labangso amei along kadokave bang 16 abangphu atum BJP pen vangsi labangso amei along nangchepa-okdun. Dongkamukam pen Darlinson Rongphar, Karbi Longri Abirta. To sir, Bithomati TMC pen nangtum candidate la che-withdraw det aputhak nang pen kopi thanji? Alangli che-withdraw det alam ke abang ke la alangli koson ko benone, aning ke-oi koson ke thekdam long, amatsi nelitum ta en mahu mangram asonsi dolo. Seta Bithung 6 nong constituency Bithung along abang ke ASDC kali kali ASDC alangli dun Bithung pi seta ASDC ke non pura theklongsi dobom la. Lasi pini alangli nelitum along amaiphu mate alangli president mate nangchetongdun, alangli klardak pen nelitum aphan nangthanlo. He neli pen kachini abang ke, alang kachini abang ke nelitum nomination ke-file dam ta alangli pen nelitum dam arap dur arap neli amat ta pu-an chidun neli ason. Bonseta alangli koson ajoine ne alangli koson kesung nangji thekdam long apotsi amat nelitum kadokave ta kachinidun aphan kachinidun belo. Seta neli kachini abang ke Bithung constituency ke ASDC ingtang thiplang. Ingtang thiplang alanglitum non pini vote kejok athai ave seta alanglitum sonsi thip thip dolang. Si kariya kathar hai alangli jongjung kopilone ali kelong damji kelong damde labang nelitum ta pudamde. Seta nelitum theklong abang la. Nangli pen non kilik tharman aphan tangsi chesik kedang pon-iklo. Neli non pini penap chesik kedang abang lalo. Je neli kethekdam along neli ha 1986 pen non klembom dambom langbo. Nelitum kave ningkan 20 seta dolo seta neli non pu-an ta rat aphan arjap kethiplang. Rat atum neliphan ning kethip dolang. Lapusi rat si arnam lo, rat si rat along si arnam lo, rat aphan neliphan non pu ta ning kethip thip tung lang. Lapusi neli non phong election ke neli neli ning thepik lapen ke hai begi pusi neli kechimatha. Alangli ASDC along atum kachevang ke lalo, pini total bang pachobaino, bang kre-throk si do, bang kre-throk si do, alanglitum lake ASDC asong, BJP asong si do. Lapen ke alanglitum anang mong BJP asong kedodun aning kangsamsi kosolone, alangtum aning kangsamsi dokoklo. Keklem kedam aphuthak, development aphuthak kave, Hamren constituency arlo development kave, lapen alangtum kerap re ajoine apotsi alangli laso aning kangsamsi ajoine lasi nelitum along vanglo, nelitum along aning kethe ke lalo, neli jongsi haidet pulote, alanglitum ansose nelitum aphan development ahin ke nelitum aphan nangpiji, lapen sakori bakori puno angton pirthe ta alangli pi unji pu ajakong neli aphan nangtheklongsi. MAC kilik along karjapdun atum vote kachohang pon dode sangsepin asonsi Phuloni MAC constituency pen songve pen karjapdun Rupsing Teron ta Aru niphai 28 arni porphai 11 ra chitim apor malom Kurna Bey arong along vote kachohang pon amei kapaman pon. Labangso vote kehang pon amei along Phuloni lapen ke Congress klembangphu bangphi atum bang 100 sose arat atum chetongdunsi labangso vote kerek amei along ardi pidunsi armu chejeng pon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Independent zindabad. Rupsing Teron zindabad. Zindabad, zindabad. Rupsing Teron long live. Long live, long live. Rupsing Teron long live. Long live, long live. Rupsing Teron hai alo ma? Phuloni, Hemrong ram dikene. Aji Phuloni Hemrong ram hall bhitorot mass joining program আমি পাতিছিলোঁ। তো এনেকে তেনেকৈ KAAC kilik nangtebok het ajok prekjam rat chari asong atum ta rat pen chingki chethan dam pado pon bomlo. Lason thakthaksi pini niphai 28 arni lakha 22 Sarupathar constituency kaparlo lakha kethom Dilojan along Sarupathar APHLC candidate akehai Bapuram Terang lakha kethom Dilojan PS along havar arat atum pen chingki chethan pon. Lapen la-an ta neliphan nangbisas se li pute kopi ase me seta tanghailo. Karbi alongri cheraikomji aphansi jasemet ke kilik along karjapdunlo. Lasi nanglitum mathari APHLC remdetna puke. Athe ke-ongdung avote pen haivekji pusi ningje pon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Changing vanji, rat an abek paprang ola song leader do nang theklong nangji. Lasi neli ning kehang. Aphan kejok ta BJP aphan kejok atenglo. Athema latum ke chini. Dak Arleng majority lo regional ingtangkring adim ke latum ke BJP National Party chepahaiji pulo tangte latum ke ingtangkring independent a candidate to jun omati. Jun. Lasi hala ta CM atum si ketoilo. Ruling party si ketoilo. Latum ta hailo ta ha BJP lo lake independent angkur ave phelo avelo. Eke nanglitum ke BJP langslet ong puke pupo. Eke ha kejok ke ha Simeon aphan te lake BJP nangning dok atenglo. Lahelo ke chematha thek nangji. Lapen kedamtang election ta neli pulo ke dak nanglitum dak ahong thot neli vanglo ke. Neli pulo nangtum chethak jamlo te hala. Anu kepek si lake hai rong pujuk sing tisi hai thilong lipo pu ahok ta ahok lo ke. Nanglitum lason titi hem yum long bang pi dolo te malo penai karan Terang jong oi, nai kadom aphan jong oi, nai ke Soitan Rup aphan jong oi pu chethak rong rong ke nanglitum. Lake hai hello. Nanglitum BJP rem nangji pulote APHLC aphan jok ke nangpu anchot lo. Athema lake khai longri alam do. Dia to tok anglo. Keche aso gota amen thanji. Keche aso bana sa guring thanji. Keche aso longle potang thai pu nelitum toklaplo. A poster penap ta dik de paponpo. Ketoktap kali lake. Kangtang kangtak itum kachesong kali. Lake hongbidhan along ketok do aron pensi itum kachesong. Ingsamjin pen, chechok chetheng pen kali. Lahelo. Ketoktap kali. Lasi hala nanglitum buji am thekni. Lata mane nangpamanghu tahai. Keche aso asakuri, sakuri le pusi kangthan long lang mati pu tahai. State asakuri nelitum ingthan un-e. Central asakuri nelitum ingthan un-e. Karbi Anglong Autonomous Council arlo asakuri ke nangli neli apoisa si dorma kepichot. Hala ke Autonomous Council arlo ke ilitum inglong aso akhei sakuri ta longchot nangji. Election ta thurlongchot nangji. Vote ta joklongchot nangji. Halaso asakuri si nelitum kethanji. Ilitum kepanong asakuri bang aphan pilong. Halasi nelitum kethanji. La than lapo. Alo te ali alak dukrak te sakuri padam adorma pipe de ne neli ke hati neli ta hadak representative lo neli ta neli department lo kipi abang lo neli pipe de tu. La la kechini nangji. Kechini ave pen tung sung tung. Kechini nangji kenangsot. Lahelo nangtum nangning chibi nangji abang ke. Ansi lom neli haladak meeting damlo Sariajan lo. Neli arni ta jangsir malo pu. Choi janglai choi pu long damlo. Haladak arat atum adhek tung risomar tung pu. A candidate ne keter lai pika hai hai he bu ko pa nangpuli. Ako nithom aphi neli pang-e pon lep sut bu damlelo. An kepang-e kechisu ke hai kete kam thi bu ke pak neli. Kopilo neli keklem pon ke. Oh, ako la pulilo. Hala Parlangsong neli puli. Pini abirta la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.